Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa kembali Bapak dan Ibu, mahasiswa PG PAUD pada Universitas Terbuka bersama saya Tutor Dewi Sefrianti MPD. Bapak dan Ibu, sekarang kita sudah berada di sesi kelima pada pembelajaran terpadu. Bapak dan Ibu, di pembelajaran terpadu ini pada sesi kelima, saya ingatkan kembali jangan lupa untuk mengisi kehadiran dengan mengklik tombol kehadiran, dan Bapak dan Ibu mohon untuk aktif dalam diskusi serta memperhatikan uh, pada kolom diskusi tersebut pertanyaan yang diberikan oleh tutor dan menjawab pertanyaan yang diberikan oleh teman-temannya juga bisa. Selanjutnya adalah Bapak dan Ibu ada materi inisiasi dan pengayaan di e-learning, serta pada pekan kelima ini ada tugas 2 yang mesti Bapak Ibu kerjakan sebelum due date. Kita harapkan peran aktif Bapak dan Ibu di sesi kelima ini dalam perkuliahan kita. Untuk melatih kompetensi, Bapak dan Ibu juga bisa mengikuti quiz yang ada di e-learning atau pada buku yang sudah tersedia atau modul yang sudah tersedia di pustaka UT. Silakan dipelajari. Terima kasih atas perhatiannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.